And the other dates, starting from day 4, they were filled in already. They are finished. So now the point is we have to look at the results sheet again. And you will now see that our sampling days, 19 June, 26 June, and 3 July, have been filled up with the daily emission rates, the fluxes. And you have to know that the block from D to F, here this block is treatment 1, and the block from G to I, this here, is the treatment 2. So, and these are the replicates. Replicate 1, 2, 3, replicate 1, 2, 3. And you have them, so one treatment day, one day, sampling day is in one line, one row. You have the treatment 1 and the treatment 2 together, right? And the harvest day is 18 September. If I'm not mistaken, just a moment, I must check that again. 28 September is the harvest day. So keep that in mind. We didn't put the harvest day in here as 0 because that's not necessary at this stage. But remember, the last measurement day is 11 September, but the harvesting time was on 28 September. So there is still almost 2 weeks more where we do not have measurement. Please keep that in mind. So this is the result, and we have the emission rates here in this sheet. And we have them for the methane, and we have them for the nitrous oxide. Here's the nitrous oxide, the same, right? So what we do in the last step today is to fill this data into the graph. And I have, here is the methane graph, and what I will do now is I will populate this graph with the data from the results sheet. So we go back to the results, we go back to the methane, and we copy this block. This is the treatment 1, this is the farmer practice. This block until 11 September we copy, and then we put it into the first block here. So treatment 1 is the first block, put it here, so, and then paste values only, okay? And then you will see suddenly the graph will appear, on the right side. So the same thing we do with the treatment 2, treatment 2 until 11 September, yes, is correct. Copy, graph. So make sure that you pre-select this area, okay, and then just the values, okay? So the second graph is appearing here, you see that. And we have here the summary graph. So this, on the right side, this graph shows the 3 replicates, one by one. And the summary graph compares the 2 treatments and shows the variation in form of the standard deviation. Okay? So you can easily see, if you see the summary graph, that we have 2 peaks in the emissions, and that the emissions of the farmer practice, or the farmer plots, is significantly higher than the demo plots.
So this you can do now and copy and paste these things. I have to highlight that make sure in this graph that you have the planting date or the seeding date included as days after planting 0, and you fill in here 0. This is because if you look at the graph, your x-axis should start at 0 to make it easier for visualizing this thing. Yeah? So make sure you have the 0 here, yeah? Because now if I right click on the graph, you select the data, okay, and then you go into the graph and then you push edit and you look the x values, you see that the graph takes the x axis from this column, yeah, 0 to 107. Now be sure that you also include the harvest date in it, so that the graph shows you actually the growing season from the beginning to the end. Yeah? Although our measurement stopped at day 90, yeah? 11 September, but the graph should show the whole period, the whole growing period, yeah? So that we can really see the dynamics relative to the whole growing period. Okay, so and then if you look at the data, yeah, select. Now it doesn't show. So anyway, yeah, okay. This is a good exercise. Again, you see the x-axis is chosen from here. So you take the y-axis data, yeah. The y-axis data, now it works. The y-axis data you take from the replicate 1, from 0 until the end of the growing season, not only your measurement day. So you start here and make it one more cell here that is empty, include in the range, so that your measurement data exactly match the range of the days after planting. Yeah? Include that empty cell here. Otherwise, the data in this column will not match the numbers in this column. Yeah? For graphical purposes, it needs to be the same length. Okay? Okay. So, and then you click OK, and then it's fine. And make sure this is also the same in the second replicate. Yeah? We check again. Okay, 0 to 107, and this is also correct. From 0 to, yeah, at the end actually it's 0 emission. At harvesting date, we have no emission. Yeah? Okay. So, that is the way how you can check. Because you have to check this because you use this template. Maybe the next data set has, let's say, 20 measurement days. And then you need to expand the graph, right? So you have to make sure always that the x-axis and the y-axis have the same length. Yeah? And adjust, and it will change. Every location have a different length, so you have to adjust this and make sure the graph shows the exact length, and the x-axis and the y-axis are matching each other. Yeah? It's easy to make mistake there. It will not be dramatic. This graph is not essential for the calculation of the seasonal emission. But if you want to publish that and you want to show visually how is the dynamics during the growing season, that is a nice graph, and especially the graph down there. Yeah? Okay. So if you look at if we populate now I do it for the nitrous oxide also. So we go to the results sheet, go to the nitrous oxide, copy,
I don't want that. So graph, copy in, and go back. The other one. So, and what you will see immediately is that if you look at treatment 1 especially, the nitrous oxide measurement is a lot in minus, going up and down like this, you know. So, so actually what you can also do if you do not want to see all these negative measurements because they are confusing, you can also put the minimum here at 0, yeah, the axis, and you would cut it away, yeah. This is up to you, but here also again you have the dynamics of the emissions during the throughout the planting season, and you can see here is a significant emission on day 20 after planting. Yeah, this is significant also because the standard deviation. If the standard deviation don't overlap, you have a significant difference. Yeah, so there is some significant emission, but here is not much going on. It's just around 0. You know. Yeah. So you can also actually you could put this to 0. Yeah, and then you would cut the negative emissions away and only have the positive ones. Yeah. This is up to you. And so this is the graph. Yeah. And then I will show you. I also populated the calibration graph. This is the calibration graph. I put in the first 3 sampling days that was empty. Yeah, you can please fill that in, and you will see now that the nitrous oxide concentration in your samples is significantly higher than the standard than the expected standard concentration. Yeah, so we discussed that already, that the machine, the GCs you use, somehow show a higher concentration than actually should be in your standard sample, which should be 1 ppm in the standard sample that you purchase, yeah, for comparison. So what this sheet does here is it makes the mean of this value for all the sampling days. So you will have here, this column is the mean of these values, and we will use this value here to correct the emission rates in the evaluation sheet, which will be due tomorrow. This is why please make these data ready until tomorrow, so that we just can copy and paste or use them tomorrow. We cannot really copy and paste them, but we will use them tomorrow to fill in to the evaluation sheet. So, okay, so far, so if you, well, just in the next, I don't know, 15 minutes or something like that, or 20 minutes, want to fill in the graph pages and see the graph pages, that's fine. And I would suggest then after that we then finish for today, and yeah, the next steps then come tomorrow. Yeah. Okay. So please populate the graph sheet with the results data and then yeah, wrap things up. Yeah. Thank you. คำนวณตัดจุดได้ค่าฟลักซ์มาแล้วเนาะ
ของวันที่1วันที่2วันที่3ใช่ไหมคะคราวนี้เขาทำวันที่4ถึงวันที่เท่าไหร่อะวันที่13ให้แล้วสิ่งที่เราทำก็คือวันที่1กับวันที่2ที่3ใช่ไหมคะคราวนี้เขาจะให้เอาค่า emission ของทุกวันมาพล็อตกราฟเพื่อหา variation ก็คือการเปลี่ยนแปลงของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายค่ะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงเดือนวีคไหนที่มันขึ้นวีคไหนมันลงมันเกี่ยวข้องกับการใส่ปุ๋ยไหมมันเกี่ยวข้องกับการปล่อยน้ำหรือขังน้ำของเราไหมนะคะคราวนี้ตัวที่เราคำนวณทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะไปโชว์ที่ชีทรีเซลเห็นไหมคะตัวชีทสีเขียวเมื่อกี้ please show the result sheet result sheet เราไม่ต้องมาคีย์อะไรใส่ในนี้ทั้งนั้นเลยเราคำนวณตัดจุดเอาให้ชัวร์ให้สวยให้เลิศเดี๋ยวมันจะลิงก์เข้ามาที่ตรงนี้เองนะคะเรามีหน้าที่แค่ copy ค่ะ copy เอาไปวางที่ไหนถ้าเป็นมีเทนอันนี้มันเป็นไนตรัสใช่ไหมครับ please show the methane ข้างบนจะเป็นมีเทนเห็นไหมคะ please show above the yes 1A 1B 1C ก็คือ treatment ที่1เนาะเล็บ1เล็บ2เล็บ3แล้วก็ 2A 2B 2C ก็คือ treatment ที่2เล็บ1เล็บ2เล็บ3หน้าที่ของเราคืออะไรคะยากมากเลยเนาะลากเลยค่ะ copy เลยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่13แม้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเก็บค่ะเอามาทั้ง3 treatment เลยลากปึ๊บ control C แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ methane graph please methane graph Nitrous oxide? methane graph This is the methane. this is methane please see the methane graph The graph. ค่ะ graph ใช่ค่ะเห็นไหมคะก๊อปมาวางไว้ไหนวางไว้ตรงนี้ค่ะแกน x day after planting บางทีเขาก็จะใช้ตัวย่อ DAT นะ day after planting ถ้าใครทำนาแบบปักดำเขาก็จะใช้คำว่า day after transplanting ถ้าใครทำนาหวานบางทีเขาก็จะใช้ day after sowing DAS หรือใครทำนาหยอดก็ day after seeding The sheet was made in the Philippines, and the Philippines like to have transplanting. So this is why, otherwise it would be in Thailand, it would be seeding. เราทำแบบไหนเราก็ใช้อันนั้นแล้วกันเนาะจะดำจะหวานจะหยอดอะไรก็ใช้เป็นอายุของวันนั้นไปนะคะแล้วก็มีอะไรอีกส่วนค่า mean ค่า standard deviation ค่า standard error เนี้ยเขาผูกสูตรให้เราไม่ต้องไปทำอะไรเรามีหน้าที่ก๊อปวางอย่างเดียวค่ะส่วนอันนี้โอเคไหมคะโอเคไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้สนุกกว่านี้อีกอันนี้เราให้ดูเฉยๆว่าตลอดฤดูกาลมันมีการเปลี่ยนแปลงของแฟลกแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นของ treatment ที่2นะคะก็ก๊อปวางเหมือนเดิมของไนตรัสก็เหมือนกันค่ะก็มันอยู่ข้างล่างเนาะก็ก๊อปวางมันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟให้เราเห็นตัวเลขที่19จูนเนี่ย 1.74057 เนี่ยมาจากเธอไปดูไฟล์เลขที่1อันนี้มาจากช่องที่3นับจากท้ายมาอันนี้ใช่ไหมคะต่อ R ต่อ parameter มันก็คือค่า flux นั่นแหละค่ะการปริมาณการปล่อยต่อพื้นที่ต่อเวลาที่เราคำนวณได้เมื่อกี้มันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในนี้เอามาจากไฟล์ที่เมื่อกี้เราคงสอนเห็นไหมคะว่าM19 มันก็คือมาจากคอลัมน์ M แถวที่19 M24 ก็คอลัมน์ M แถวที่24อย่างเงี้ยค่ะ
งงไหมแล้วก็ DAT อันนี้ใช้ DAT planting DAT ตรงเนี้ยมาจากไหนรู้ไหมคะตัวเลขพวกนี้มาจากไหนเนี่ยค่ะตัวเลขพวกนี้รู้ไหมคะมาจากไหนอยู่ดีๆมันไม่เด้งขึ้นมาเราต้องทำยังไงคะปกติตรงเนี้ยตรงศูนย์จริงๆต้องใส่ตรงศูนย์ด้วยว่าเป็นวันที่ปลูกตรงนี้มันก็คือวันที่เราเก็บตัวอย่างแก๊สลบด้วยวันที่เขาปลูกอะค่ะก็จะเป็นอายุเราปลูกใช่ไหมแล้วเรามาเก็บวันที่19แปลว่าเราเก็บวันที่6หลังจากปลูกข้าวไปแล้ว6วันก็คือได้6นี่ก็นับอันนี้ก็หลังจาก DAT day after ทีนี้น่าจะ transplanting ก็คืออายุข้าวหลังจากปักดำใช่ไหมคะไม่รู้ปักดำวันที่เท่าไหร่13จูนพอมาเก็บวันที่19มันเป็นช่วงที่ข้าวอายุ6วันหลังจากปักดำคือวันที่เราเก็บตัวอย่างแก๊สแล้วก็นับวันที่ปลูกตรงศูนย์เนี่ยต้องเป็นวันที่ปลูกถูกไหมคะแล้วเราก็นับมาถึงวันที่13ไง13เนี่ยค่ะ13เนี่ยคือวันที่ปลูกเราปลูกวันที่เท่าไหร่เราก็ใส่ไปวันที่19เพราะฉะนั้นไอ้ช่อง DAT คือ6ถูกไหม6วันหลังจากปลูกไปแล้วเก็บครั้งที่1 6วันเพราะมันมีบางคนเก็บ10วันนะใช่แต่ละพื้นที่อาจจะเก็บไม่พร้อมกันบางคนปลูกไปแล้วสัก10วันแล้วค่อยมาเก็บครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอายุข้าวหลังเก็บก็จะต่างกันไปให้นับ